Wah, saya baru sadar, Pak Lurah, ini tempatnya bagus banget. Iya. Iya benar, Desa Pangkalan Naga ini ternyata jadi destinasi wisata yang bagus banget. Iya, Pak Lurah. Betul sekali, abang-abang. Oh, di sini kita sekarang wisata, salah satu wisata alternatif yang bangga kami supaya bisa lebih tahu. Keren banget, Lurah, tempatnya sumpah. Lah, gue juga mau refreshing sih. Iya Bang Jab. Ini deh, ini bisa di Kita dapat ini nggak? undangan dari Pak Lurah. Iya, geser aja. Tuh. Lu sejak kapan jadi pegawai yang dari sini? Angkat ya, Teh. Kagak kuat. Linmas. Linmas. Oh, Lin. Oh, jadi sekarang nama lu Linmas Pri. Ya, Linmas. Linmas mah singkatan Lindung Mas, Mas. Lindungi masyarakat. Lindungi masyarakat. Tawar lu. Yuli, Paing Nacing silakan berkunjung. Ya, Bang. Be happy. Ya, makasih Bang Marco. Ya, begitu, Pri. Ampun, Bang, ampun, Bang, ampun. Iya, iya. Yang lembut. Selamat datang. Itu. Iya, iya. Profesionality. And action. Enak aja, Yuli, ya. Enak ya. Yaudah sih, aku ke kamar mandi dulu ya. Eh, Yuli, Bang pengen nganterin ya? Udah, Bang. Eh, Nacing, ini sampah lu ya? Lu buang sampah sembarangan lu ya? Bukan gua, Pri. Ini sama nih bungkusnya. Ini sama bungkusnya. Aku runcing lu, jangan diinjak-injak nih. Lu tahu nggak hukuman kalau orang buang sampah sembarangan? Hukumannya diceburin jadi empan betis. Udah Bang, bawa aja Bang. Paling mana ada yang ngaku Bang. Itunya di sana. Balik lagi ke sana gua. Bang Sadi. Parah bener. Bang Sadi. Wah. Wah. Nggak boleh. Iya betul, nggak berani. Bang, gigi gua itu, Bang. Eh, Nacing. Eh, lu buang sampah sembarangan lu ya? Apaan lu dialog apa lu? Kiprol, kiprol, kiprol. Kiprol and action. Eh, Nacing, lu buang sampah sembarangan lu ya? Ini bekas lu kan? Apaan itu bukan punya gua, Pri? Eh, Leo. Tuh, bungkusnya sama tuh. Bang, udah kita bawa aja, Bang. Ya udah bawa. Eh, Bang Paing. Eh, Bang Paing. Kiprol, kiprol. Dulu. Bang Kiprol, Nacing ya? kiprol and action. Bang. And action. Tunggu, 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 tunggu. And action. Bang, udah si Nacing kita ceburin aja, Bang. Ayo, udah. Bang, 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 jangan bang. Udah lah, gua bawa Mau lu. kemana? Eh, Yuli, ini dia kudu dihukum. Dia ngebuang sampah sembarangan. Ya, tapi bukan Bang Nacing tadi yang buang. Bang Paing yang buang. Tuh. Aing, Ya bang, bawa aja bang si Nacing bang. Bener bang, si Nacing makan cikinya bang. gue injek-injek lo. Eh, lu jangan buang sampah sembarangan lo. Si Nacing bang. Saksinya lo si Yuli lo. Iya, bukan Bang Nacing. Orang Bang Paing tadi buang di situ. Bang. Tuh, Lihat. tuh. Ngeri. Kok Juli gitu sih? Emang benar. Saksi itu saksi. Jadi si Paing. Bang, kalau gitu si Paing aja yang kita ceburin. Iya, Gotong, badan dia, gotong, badan bawa bang. Udah gotong. Oke, cut, ya, udah. Bang, Enggak. bang. Eh, ini resiko lu buang sampah sembarangan. Kita jangan begini juga bang. Nah. Oh, Bang, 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 bang. Satu, dua, tiga. Tiga lu bang. Ganteng bener lo, cebur. Eh, nyari koyok sekalian lo. Ada apa ini rame-rame? Ini Pak Lurah. Saya lihat ada yang diceburin. Iya Pak Lurah. Paling kita ceburin, habis buang sampah sembarangan. Eh, Coba tolong dibantu diangkat biar nggak masuk angin. Lurah, kita kayak ikan lele kalau kayak gini. Tuh, lama-lama sakit. Ayo diangkat kasihan. Biar itu bisa dia. Bang nggak bisa naik bang, gua bang tolongin. Sendiri lu. Kantong lu Ing. Diceburin gimana ceritanya? Kat. Bro. Action. Ya, Bapak Ing, ini dijadiin pelajaran buat Bapak Ing ya. Ya. Nggak boleh buang sampah sembarangan. Dimanapun ada, kasih contoh ya. Yang lain biar nyaman seperti itu. Pak Bang Marco, tolong dibantu biar nggak maju angin. Biar tahu rasa Pak Lurah. Ya Pak Lurah, saya minta maaf karena buang sampah sembarangan. Oh, saya lo. Kasihan itu sampai basah gitu, nanti masuk angin gimana? Bawa Ustaz lah. Pak Ustaz. Saya juga Pak Ustaz. Saya juga Pak Ustaz.